No yom, wb tuaj ces peb tuaj lub tsheb no tuaj na, tiam sis mas tshav ntuj kub tsaws me me thiab nce toj kawg sab nraud tuaj no. Tam sim no tuaj txog lub pas dej no lawv hu pas zaj no ne, sab kawg thiab tab sis mas kuj zoo siab tias tuaj txog lawm. Tam sim no tus tij laug no qhia txog hais tias lub pas zaj no pib muaj li cas los xaus li cas ib zaug no, txawm ntuj qhuav los nws yeej qhuav tsis tag nqig tsis tag qhov dej no li na, ces hauv no yeej muaj ntses thiab os. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txuas ntxiv no mus kuv yuav los hais qhia raws li kuv paub rau ntawm lub pas lawv hais tias pas zaj no nyob ntawm lub zos Roob Nkauj Npua no rau nej sawv daws tau nrog peb saib xyuas thiab sawv daws tau nrog peb pom tias lub pas dej no yuav zoo li cas. Ntawm no mas yog ib lub pas dej lawv hais tias pas zaj no tam sim no mas ib yam li hais puag thaum ub mas nws tsis tau muaj lub pas dej no, mas puag thaum ub mas ntawm no mas yeej muaj ib lub zos Hmoob ntawm no, mas ib yam li lawv yug cov twm coob coob mas cov phaw twm coob coob mas nws muaj ib lub pas hawv, mas lawv cov phaw twm no los ib yam li los nrau nrau ces nws cia tom qab no ces nws cia li ua tau lub pas dej no lawm mas raws li kuv paub no mas ntuj los nag mas cia Mas nws cia muaj dej rau mas nws cia pib kiag thaum ntawd los mus xwb. Mas nej saib zoo zoo lub pas dej no mas tos li lawv hais tias pas zaj no mas nej saib zoo zoo mas yeej ntshiab si xwb os. Nws tsis yog ntsuab ntsuab yam li cov dej tab sis mas nws yeej ntshiab si xwb, nws yeej tsis muaj ib daim nplooj qhuav nyob hauv no li na. Raws li nej pom mas nej saib ntawm no, lub pas zaj no hauv no mas tam sim no mas lawv yeej tso ntses rau si tab sis mas muaj ib co ntses mas yeej loj kawg li yeej muab tsis tau noj li os. Cov ntses no mas ib yam li peb hais nws xyov tes nws puas yog ntses thiab no mas nws muab tsis tau noj cov ntses, cov ntses liab na, nej paub cov ntses liab na. Tej tug luaj nkaus li cov nruab peb tsuav tsuav coj los xov pua txaj na, yeej muab tsis tau noj li. Mas lub pas dej no mas dav heev, ntsia zoo no tab sis mas txawb pob zeb mas yeej tsis dhau sab tod li os. Dhau nrab los sis txog tom nrab xwb. Mas sab tim no mas nws yog roob mas thaiv tag nrho li no, mas yeej tsis muaj dej, cov dej no yeej tsis ntws mus rau qhov twg li mas yeej nyob ib txwm hauv no mas lub caij ntuj qhua nws kuj yeej nyob li no, lub caij ntuj nag mas nws tseem puv tuaj thiab. Tam sim no mas Hmoob kuj yeej tso ntses mas lawv kuj tuaj zov cov ntses no si tab sis mas tsis paub tias ob xyoos no mas lawv puas tuaj zov cov ntses no lawm mas raws li kuv paub los ntawm lub pas zaj mas yog pib kiag puag thaum peb pog lawv tseem nyob ntawm lub zos no, peb pog tsis tau tuag mas, peb pog tuag lawm os, mas peb pog tsis tau tuag peb pog piav rau peb cov me nyuam mloog mas pib los li ntawd. Mas ua tsaug ntau nej tseem pab peb saib peb lub pas zaj nyob tim lub zos Roob Nkauj Npua na, nyob puag saum roob, roob siab tshaj plaws na qhov no na, tsis yog puag nram kwj ha los sis rau qhov twg, nyob puag pem roob, puag pem hav zoov xwb na. Ces ua tsaug ntau nej sawv daws. Tiam sis mas yog vim li cas tias peb thiaj li tuaj saib tuaj pom nws no yom? Vim yog peb xav kom ib yam li txawm tom ntej no yog tias lub pas dej no qhuav lawm ces peb muaj tej tug nug txog ces peb ho paub tias lub pas zaj saum roob no thiab, nyob Roob Nkauj Npua no na. Yog tias nej leej twg tsis tau pom ho tuaj saib thiab os, kuj zoo thiab lauj, dav tsawv thiab. Yog tias nej tuaj thaij duab kuv xav tias ntshe zoo thiab. Ua tsaug ntau nej.